Washilizi watukufu wa Radio RTMC, assalamu alaikum. Unu ndo wakati ikao si uka pvadzima ndani, si nanyi harumwa ye mipango mbali na mbali, mipango ikao ngendao na uhashirisha, na usomesa, na ualimisha, na uonesa ye heli ye hawa iliyo, na uonesa ye heli ye ubinadamu wakantsi. Ebe nge usiku wa leo unu rimkaribisha ha mara ya pvili mwananyasi Papa Claude, ikao, we mndru ikao yetsi mdjini harumwa ze micro zahatru zinu. Ili ridje rihadisi mbapvi mada ikao wandru wendji wakahwililia, yaani nde mada yahe ada na mila, ye heli ikao ufanyishiha, ne heli yaka ufanyishiha. Leo karitsudja rikentsi rido talazuzu re critiquer ada, sha ndo tsoka rika udja rionese ye heli ada yahadja, ne heli ikao ufanyishiha, ukaya haina mdji waona ye namna yahao ya ufanya ada. Haizo mwanama Papa Claude, kikawaida mndru udjitekeleza, besho aho pviri hunu wakati mwindji, sha nge lazimu udjitekeleze, isimu yaho na mdjini wazalwa, ili wandru wadjuwe we mndru indjeni. Marahaba mwanama Shakuru, mwanama Tajuddin, marahaba wadjau, no mara pvili hama ndeli wazonesa. Unu utukufu, unu utukufu wahanyu nimfaliyao, wahangu nimfaliyoni. No warishiliyao, no warionao. Swadakta mi hambwa Papa Claude hatubisa ule mdjini. Ambaba na mdzadze ngamwenshi Ulaya ya Paris, apvasa. Marahaba. Naam, mwanama Papa Claude, ngamfikiri ukaya huyelewa ndo ye mada yari hantsi pvanu, hususwan nde mada yahusu ye ada na mila ho masiwani. Ye ada na mila ngaridjuwa ukaya idja ho masiwani karne zindji haku haku, ama haina mdji, haina isiwa, haina bavu, wahane tartibu yahao ya ufanya ada na mila. Izo, ndrongoo ya handani, wakandza urionese mwanama Papa Claude, ho mdjini Mitsamihuli, ye ada na mila udjuwa haho, uhundru yofanyiwa namnadje, yaani, apvo rikandza ukaya wanadamu wadjodjuwa ile ukaya, iyo ndrongoo large, non, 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 izo nakandza unikentsi, riende itimbi ha itimbi, ndo ukaya, ye ada na mila, wakati mndru yabalighi. Wakati uwo, yo ladhimu mndru afanye ada. Haizo, tsikandza unonese ye ndrongoo ya handani ya ladhimu mndru afanye kesa nge mna mndru, ika pvale sangu ndjiyo harumwa ye ada, ye ndrongoo indeni, ye wopvira wakati indeni, ngese ladja afanya ndrongoo fulani, hata usiku yadjoka udja yende dahoni. Marahaba, mwanama Shakuru. Karadhi, naam, nihonese upvadzima, no unanya wahatru, wahe Komori, ni Afrique de l'Est, ni Afrique de l'Est, Afrique australe. Hukaya endola ki ada na mila, yahe Ngazidja kamili. Basi, itsuandisa kiswahili, hata isa kiswahili, kamuhoneso ndrongoo. Ye ada Mitsamihuli, ikao ngamwamini ukaya upvira wadjau hata hanya mahame, yo handise ndrongoo poso, na mposa mndru. Iyo kiswahili. Basi, le poso ngala nisoba, le poso ilo idja wakati wamba mwafaka. Iwe mwafaka hiyo ndowa. Ngono, nde kiswahili. Apvo nge le poso ilo, uwo uradhi wahe famiyi ya bwana harusi, ne famiyi ya mdzadze harusi. Mwana, ya, ndjo lole mndru kadha, henda ambia uhao. Ah, tsikandza lole mndru kadha, mndru ngashili nao. Ambia mbabahe, au mdjombahe, au mdzadze. Wala pva wadjoroha, wende watsaha e famiyi ya bi harusi. Ila nde ambwa uposo, rika udja pvanu. Ridje, ritawasali ne mitrume na Mwenyezi Mungu, ndo rizambe, ridje, rizifanye wakati nafasi rudjo. Iyo nde ambwa uposo. Basi le poso ilo, kalitsona nzo lidji. Handza mbe ilo symbolique, ilo handza mbe ilo symbolique. Yo uka mbere, yo ukaya pauni ya dhahabu ntsi iyo. Bahe, bibi harusi, yo préparé, wa bibi harusi, yo préparé nkandu na kofia, wadjoeleya, ola, mwana hao, udjo kaudja kaye. Basi, opvo rilo harumwa le poso, ilo kana madhwara wakati za habari izo. Ye wakati yo, mwanama Papa Claude, ngofikiri kayi ka karne ndi, au les années combien, wakati we wadjuwa wa ndaze no boji? Ah, mimi tsizalwa 1957. Naam. Basi, zo ndrongoo zalwa pvanu, ngazilinganao rangu 1967. Ko kana 10 ans, emba ndrongoo leta mana, leta udjihoni, naloha, en 1967, kamlesheleo, liko djibende. Ndo utajiri hangu. Ndo nakandza rangise. Mi tsino, mi utajiri hangu ndo hikima, sha mi tsina mapesa, mi tsina. Basi, 1967, utajua tsundru Mitsamihuli ngapvo midji miraru ya ada. Au mdji wodjao, kao wakana ze ndrongoo zahao za kingazidja za kiada na mila. Baina humtsongole na Mireni wakana midji mili ya Dombwa nde Amini ne Shimali. Midji miraru mili waka fusionner, wandru ainsi de suite. Basi, endo landi yo ngwandisao, inambwa uposo, idjo hudja hata ze nafasi ziparisana, ziparihana, Wanongoniana bila shaka uka ngamdjo ritawaswali ze habari zila, uhabibi harusi ngaufanywa ndo wambwao badiri. Ze badiri, hama ndeheli ndrongo hamba badiri, iyo nyumba. Basi pvo pvwa maele mendji, manyumba ngapvao, nyumba zindji ngapvao maele, hula Mbizani, hundru kwa Mbizani, wapva ntibe pvanda na. Hula rakwadja mbiziwa. Rakwadja mbiziwa, lando lao, lando lao. Naam. Lando bleze, ngono, lando dalao, ngwao badiri. Wandru wandji wadjale zo zila pvasoma zindru sisi. Sasa, pvao hayi mwanamshe no hayi mwanamme? Plus précisément, ndo hayi mwanamshe. Naam. Hama namna ya upe, ama nde madjisalo leo, ngwe mtswale hula, wandru djenda lihula. Eka ndo sa, wapveha ze habari izo, wakati ndo sa ndji harumwa ze ndrongo, za badiri zisa, ya baba sa ngwatsaho namna ya udémarrer mashuhuli. Inga fanyiwa udje, bo udja madjilisi. Madjilisi ya upvehane. Madjilisi ya upvehane. Naam. Pvale siku lahe badiri, ngapvanduka udjo mbize ntsu ila en catimini. Naam. Sinon, yo so tumba keli la hula uka doroso, rumeka tuto nda hula, awe kahende kasula mba hindru, naam, amdjo hambe kingazidja, mndru lo na doroso pvahanu. Des fiancés. Des fiancés. Oui. Mndru la fiançailles pvahanu, basi eka usiku, hau mwezi hata mwezi kundaone mndru mshe wahe, yo dja humndani. Hapara mndru ndzani pvala, nda humdjo. Tsitwandza na one chéri wahangu. Enda lahe mdzadze hahe, au mbaba hahe. Mashallah. Ula djo pvira hende, apvahe mwanamshe la harengwa, kiwa leso pvala, kanti kiadabu wakati, wala mndru mahe hadja, mndru kwa mndru mahe hadja, mndru, mwanamshe hakantsi pvala, mdzadze hahe hakantsi pvala. Bavuni. Basi ha adabu, eka ula mndru masa hadja, wala uliana, mndru mshe, mdzadze mndru mshe humba nafasi. Wahadisi, kakotoko hadisi, ula tsamba, umza haya, si roha, wala ridjei hadja, nza. Apvo yasaya, ikao wakati ze mposo zidoka na maradho. Pvaka mndru haka fiancé, samihuni, halafu, ani mambo harumwa Komori, en général. Halafu, hadodja pvala. Kadja pvala, mdzadze musaba, mfanya, eze ndzane tabwa shileo. Henza. Ndabola, mbaba he mwanamshe hadja, ula mwambi hadisi. Ayi, mndru mwana hadja pvanu leo wadja na marongo kadha kadha. Eto mandi soti ndji. Ayo mndru mwana randzo hadja leo mwana ngudjo ndoka, alili ye tabwa shileo na ndzaya. Ntsu mbili ndraru, ntsu nne, ula mndru mwana kabo mdzadze, amba mdzadze eka, mfano, Bakari hadja, hadja hamba zindru zila, ndo renga kahasi, papa yimfale kahasi, nike de, renge umkebe mtine rambu, sha udjuwe, udjo kando wakati ndjo kahudja. Basi, hadja pvala hamba habari zila, shileo. Wala ndja hula, mdzadze, wala ndja hula, hapa inka hasi, pvala préparé, apvo sa, mbaba ula la hula, sisema ni bonsi yarwa, hadja hadja mndru Bakari. Mndru Bakari hadjo sale bakuli ngudu, ayi, Bakari. Asi ndasi pvi, nkazile ndo. Ngolo mbedo, Bakari. Izo ramba basi. Endo ele menyi habari. Mashallah. Ngono. Haya. Donc, ampe chai, ze badiri, zisoma, apvasa ngapvadjo madjilisi. E madjilisi ya upvehane, wadjau iyo madungwa. Madjilisi yo du. Ikao kedja duka ni ya virgule pvanu, bien sûr. Yango madjilisi wakaule, wakahele hende no wakati sho tsi, yo ntende yo. Awa, na kahawa. Eke madjilisi yasa soma. Apvo sa utema ni vele hamwa, moteli ngo, uwo patsizo. Katira ngapvadjao ene. Pvakaindwa monde ene. Ene iyo, yahe mdrume. Sha, ohe mdrumshe ngo impliqué. Haukaya, ene ngapvadjao mataka mendji yadjo ohe mdrume yadjao. Yaani, mwana Papa Claude, pvanu wandru nge lazimu welewe yene. Haukaya pvanu ngapvo midji ikao kwana yene. Yene hunu Mitsamihuli, pvo be hwahindi, haukaya mamwesheleo hula hatru, hula Mahame, ne, pvoka Ziyazi, pvaka Ntsohole, pvaka Ndrovi, pvaka Midji ya Nazi, kadha, kadha, kadha. Ye hula Mitsamihuli yene wakati weka pvahandi. Ene ke hula hatru tsi djao. Hula hatru ene, iyo zo nguo wakati za bibi harusi apveshewao, za bungoni. Halafu, pvahe, hula ha bibi harusi, kwatsina ndrongoo zindji, tsilo tsoka wa préparer ene iyo, ene iyo ndidu, wopvihwa. Ma couverte ya maele, wikao, ene iyo hene ndo ambao suri, bore mwa suri mtsana, pvaha djimbo la suri, yo, na mshinde mbweshe, bale onga yo mane, ema couverte nga yo mane. Ili wanamdji washindiziwa pvweshele. Nono, bale couverte lidjaziwa, na mshinde mbweshe, bale onga yo mane. Wandru watimizi, e suri pvala, wadje wedwale meli hu, yala, yala pvala, pvwadjoni ngapvwenu bo meza. Meza ila, nge talewa kwa place publique, nge talewa ziri na meza. Kaunga, libishira la hangu, katsiwa ndo ka secrétaire ndo mba meli ya photo. Meli ya photo. Haina hiri ngapvakao paquet la msi ne biriki. Pvaka meza nkuu, bon, la table d'hôte. Bwana harusi hula, ne mwandzani mhuu wa bwana harusi hunu. Ngono. Côté ya hula, wabangaliana. Pvakaziwa cartouche, iho loko cartouche la msi. Cartouche la ho msi hula, na paquet de biriti. Pvokaya na musique sentimentale. Katsu heziziwa, mais de la musique sentimentale, yaani, mais bala. Halafu, wakati ila, bwana harusi, ha harumwa shama, ha harumwa hirimu, ha ubeya, ye utsangiwa. Ubula buku, hadja tsanga mapesa yala piya, mapesa yala ngatsangwao, yarengwa, yadjobweshwa bibi harusi. Ngono, iyo ndene, yapvo isa isa. Kaya ne isa, wakati ila katsuko ndjendo bo, nde madjilisi handa daho. Madjilisi, kabla yawo, hauna mbe kabla he, kaya ne ifanyiwa, nde zembe za karamu. Zembe za karamu ikao, hale, amina beshila pvanu, zembe za karamu naziona zandisa ndombro, ndjoba ha, kusala ndjoba ndombo Abdulaziz. Ndo wandru wakawa dubizi wa hula ne kati ya Tanzania ne ezi ya Karume. Basi hadja kaulola mwana wa notable mhuu kabisa ndo bwa Issa Mmadi. Issa Mmadi uwo ko haza mwana Mbeni tsola yeu bwa tembaba. Aha hunu. Basi, Issa Mmadi uwo hamtsindzia mbe, ndjoba hangu, yakalole mwana hahe, hamtsindza mbe 11. Ze 11 zidwa no mdji wa ada, wa mdjomba hangu, ya 11 habakishiwa, haka Tanzania, hadofanya biashara, suka isa mbe kada kakumuri, hudja hadja ngambila hafanya mandari dio na wa makumrede, makumrede wa Swahili. Swahili. Voilà. Donc, izo zo mbe. Ze mbe zila, hamade kazi kamili. Zila zo la wahe mwanamshe. Voilà. Na mbaba he mwanamshe, nde utsindzo ya mndru mma mwana. Katili sanu ngwarengao, omtsele. Ngono, waprépare mtsele ula na zindru zindji kahuo no mtsele. Wakati yo kana essence iyo. Oui, oui, hina taka sho. Hina taka kwa. Idjo bweshewa, e mwanamme. Amdjo tamna hadisi ya, kabo mndru mdibwa, mndru bwenindi. Kataka mwe mahitswa. Kata paro sa Moroni. Sula kama nzoro he shoferi. Hamba, amdjo sali Moroni maudu. Wala djo na subuhi ndo pare djo mdidi bala, wadjo dunga. Basi wasi hao, manda ki tsanda mdidi bala. Hao no zembe za Salima Mudu zila za do. Kazi ba, ibali sa sisi, ngombo, ibali sa sisi. Basi wende hata vole vole, basi baka, nilinde pvanu. Wala shoferi baka nilinde pvanu, ngamwendo na sandu pvanu ndji. No ndo angalia. Kayi ngwangalia, ngwangalia, be huda hone zindru za hazo huda pia. Kudisi ufanye hazi dans citoyen. Ayo ndo mtsele wa heze mbe zila. Zila. Ula volo volo. Wewe leta kaida. Alafu, wala djamrege, hati biza djamrege, hambale, hande wala, wato, msheshe, ayo, wesa yula moro, yula moro. Hemba ndo kono hindi. Nda, wala kandaro ne zembe ze siha. Sha bo rasuli ruru zitsindzwa, omtsele, nakodja duswa ngoya. Ngo volo volo. Ngo volo volo. Voilà. Apvo nge omtsele, comme tu l'entends, ikao hata trini la nzu no mba ya ukaya, ukaya namna iyo. Iyo, uluka zembe zilo, asa wo, Issa Mmadi, iyo amuru yahe ne mndrumme. Hauka yo 74, donc c'est zembe izo. Yapvo uluka zembe Mmadi hadja, hauka ya, wakati ila zembe zisiha. Kwa zembe zasiha, wakati ila kwa ndini, wakati ila kapaka zao, e dati yaho hwenda dahoni. Kabla hwenda dahoni, apvo madjilisi ya hwenda dahoni, bien sûr. Madjilisi yayo, kati ila dja évoluer, kati madjilisi, kati ze bombo za biscuit za shulaya, shaka fanya ma, ze disques za 33 tours zila, voilà, zaniso huwa itartibu, kati ila, wananisho buhe matso, kati ila za nfasi zidja, wandru wala wa harumwa, apvo sa la wa 60, les années 60, les 70, 74, ngwedje, eyezi ya Saidi, ya Ahmed Abdallah. Ikao, kabula ya hezi Ahmed Abdallah, yo nde namna ya David Sanuhuli yakaya. Weshiyo, mdjomba kwa wakati yo, ntsorega exemple ya twarabu, ya David Sanuhuli, avant 1960, 1978. Kawo zo twarabu mbili, twarabu nazo no kata Ahmed Abdallah, ya Ali Swalihi, nde ya Sagafu. Sagafu, hapvo, Papa Joe, yaka mwananya wa Ali Swalihi, Papa Joe harumu Hashimu Dada, Allahu yarhamu. Ende yambiye Ali Swalihi, kwa waka mranda waili. Kenda ambiye mwanama, kenda ambiye mwananyaho, apvale mwananya ndaye Djohari, uka Bitsanuhuli, ndjasa ya shanga mlelo. Tsidjo handza nibuliye, nifanye, nilweze Charline, mwana hangu. Pvahama mboka, enda mwambiye ukaya, ena pveze, Rawa yentsi inu, wedja djuha ba yentsi inu nde mashababi. Hapviri pvala hafanya shughuli yahe, sha ngafu ifanye shughuli normalement, tant que si on est Arabu. Non, non. Amashalo mndru, mwashi, mndru Mfumbuni yadombwa Yusufa Hamidu. Hamidu. Yaka préfet. Basi ado kana, eba la 5000 francs. Haibadili riali 10, riali 10, riali 20, hezingara. Ridomba, ah, ngwejita shiri. Ngwejo ho, mapesa la pia. Basi 1978, idja. Idja na changement mapesa, mapesa ze 50 francs, ne ze 100 francs, zilawa, zidja pièces. Nande mndru ado sutabale 50 francs, au 100 francs ya twarabu. E twarabu, i bascule. Ilawa de 50 na 100 francs, il est à 1000 francs. Ngono, ta, Ahmed Abdallah hadja wakati ila, bourgeoisie ndjeza, mndru kaulola mpaka mnike, msaidiye mawaziri, e twarabu iheya, leo, nukanda kasutu banda 300 000 francs de twarabu. Yo mbe tere. Ngweshiyo hawo. Hauka ngweshiyo mndru hata, kila to, amsomia, ntaraka ulola fanya, teme madjimbo mararu, Moroni. Asimimo 1 million. Isa masha isa mbili djini, bali sofa, 1 million. Loto, ilo djimbo, djimbo, djimbo. E twarabu ya Kremwani Singani, asibabu mndru mshe, 1 million. Hauka wasada wele wena hata, badja namna, ok. Anu wendo wahe djimbo, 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 wasi msi. Na ndo djimbo djimbo. Ndo djimbo djimbo. Ngono babi namna, mimi ngamwa crise, ukaisha heze mapesa he twarabu, laba mapesa lalawo. Ya, na ze pesa zila, za ze bien ku. So bien pvanu, ka kusuti bala ranchi hi, we, da twarabuni, uta, so tarangu mtasa taba subuhi. Au, rangu masihu hata masubuhi, au kangizo riali 10, riali 10, riali 10. Naam, Papa Claude, mwandzo rendeleye, hata riwaswili ho mdodeda dahoni, ndo djaruse masuala yahangu, ndo kaya hudja ze mbeza karamu, dje madjilisi ya handa dahoni, ebala mtsamilika hudja ndo kazindru. Oh, si, pale zindru, nde ene iyo. Naam. Ngono, ngopvehe zindru, ngopvehe ene. Iyo lafu ndzima. Naam. Ngono, pale zindru, zindru nde zendao harumwa ene. Naam. Zindru rambao ene, izo nde zindru za accompagner wo harumwa ene. Halafu la mtsele ngufanywa mahishima. Tout à fait. Ok. Ngono hao. Donc, apvapva narendeleye usiku yaka lazimu alisarisi madjilisi, apvapva ngarandzo rikaze usiku wende dahoni. Zinu kozi kaufanyishiha usiku wende dahoni. Usiku wakanda dahoni yo tsi ndziro hata. Siku ila wandru wasoma madjilisi, zo hano sewa. Ono, ukaya, tijari soma madjilisi ya handa dahoni, pvanu, ngari mdjulisaoni. Wandruza mbaba au mdjomba wa mwana harusi. Kumdjuzani ukaya ngadjo dja pvanu siku kadha, tijari bale mwana weyi, rimbeshe binti wahahe. Et c'est resté dans les esprits des gens. Wakati ila, Ye espace ikao yapvo, un an, ça dépend des moyens. Ça dépend des moyens. Ça, le plus longtemps. Wakati iyo, ayidoka fu do homa, un maximum de 4 mois, hein. Ok. Sabu ngunu, hauka wala hamani lole wao, hayina wakati wadja poso, dahoni, baada nyumba wakati ila kedja ndishiwa. Donc, mwanangu huone, nese nyumba huwa, hata idje ise, yawandzo mndru kana moyen kana mbaba hau mdjomba navigateur, ya débarquer, yadja fanya nyumba wakati ila. Sha wakati iyo, c'est en fonction ne croissance yahe nyumba, ze moyens zahe nyumba, oui. E wakati iyo mndru ufanywa de ikabidi holiho wewe, mndru Mitsamihuli holiho enshi babi, wakati waho, yo parisano kaho bizani nyumba ya mahatsa, nyumba ya toli. Non, non, misalu keto pila, keto pila. Ok, apvo kati koja masuala manda ya Impossible. Halafu, omdjo hambia hadisi la. Bwambe za Felix. Ah, naritimizi zinu kaya, suku mndru adjo kenda dahoni, pvamwe ne masuala, ko mendji mdjo koredjeo. Basi, basi, ze sujet lendo dahoni. Eka wandru wadja pvanu pvo, ndo ndo ambao, djeleyo. Mbaba, au mdjomba, wa binti la harusi, ngweleyo. Engwelelo ndo. Ngweleleyo bwana harusi. Engu mwelele ndi, wakati ya doka ntsohole. Tani za ntsohole. Ndo fikiri de rempart ya uséparer Djarumani ya Suheili ne Djarumani ya Kibulani. Ona, ntsohole heli ya. Donc, kati ila midji ila, omdji wa bwana harusi, kati yo, wa, Hamadi Hilo nisa, ukaba ka midji mili, kati yo midji mili miraru, de shima lini ya mini, ya, ngono omdji wodjao, sabu ngono. Halafu, etsohole indji, owehundrao, werengao, ndo wenye mwanamme, ndo mdji wahe mwanamme. Hamadi madjava ba, voilà. Halafu, eka, e mwanamme ula ngena shemedji wahe, omdji wa Shimali, na ye ngulilo Amini, sabu ngono. Hau ngena shemedji wahe, wodjao, sabu ngono. Wao wakaula mahoho, wakatsa wonikiwa, ngono, wonikiwa, hau shileo, wonikiwa baadhi ya Sha ye ntsohole pia yahe omdji wa bwana harusi. Ngono. Izo zidjikaya hata zidja wakati. Halafu i continue pvala. Weleya, weleya pvala, kasi pvala kutsulizo kasoelewa, soelewa renge, katsila, pvadjo djiri, namna tsaila ya pandza. Pvala saelewa. Au bout d'une semaine, ale mfumbili inu, mfumbili djao, bwana harusi ngudjo dahoni. Ngudjo dahoni, naam. Bwana harusi ngudjo dahoni hengeni. Kaba, eka ngudjo dahoni djumwa, mfumbili. Apvo djumwa ngapvo kao djaliko. Lidjo lisa djaliko, lisa nshindwa sambi. Mfumontsi wadjo ka twarabu. Naam. Ase twarabu, bado iko ndo dombo zifafa za twarabu. Bwana harusi kubalo ha zifafa za twarabu. Naam. Za twarabu za hindi mashi, alifanya utsene masiku yala, ndio tendeo, naam, ndio twarabu. Naam. Na se twarabu ke bakao hata asubuhi bali. Pahino ambao izi mataya. Wana mshindo wendao, wazimishe. Akaba lombi za lutsoka hunihwa. Na wo siku ida masiku yala ba, asubuhi, wendao kabla he nkudu ya he soli, ufuha, wadjo zime taya. Naam. Woka shughuli nene, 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 nene. Chai. Shela na mdji. Ko, ngazidjana baka, wana mdji ngazidjana kwa paro. Paro, naam. Bona, ula hatru tsi nde namna iyo, ce n'est pas n'importe qui. Sha, ndo wenye shughuli la ndo wendao. Wende wazime, fanyise zimataya pvala waroha. Bwana harusi ndo hao, bien sûr ndo hao. Washile kinu wasi zimataya, bwana harusi, akela wana mdji, wangu vayo, ajiprépare, wandru wadjo roha, wamdjahe wadjo roha, wende wamrenge, uhao, wambaliya, wakati kadjo, udjado ka, ya tsa izo, sha kadjo ka udja prendjo uzanda, wambaliya, wende ndaye, uha bwana harusi, balo hindri. Ye baliwa, hazini ngoma ha. Zifafa. Zifafa. Taka, taka, taka. Na wala waheze kaswida. Shile wakati iyo. Naam. Wakati wa mdru kahudja shile. Okay, naam. Wambali ha madjimbo. Ha madjimbo. Mitsamihuli rambao, mdji mwema udji. Ngono. Naam. Shaka taka udji shashi après. Naam. Halafu, atilwa dahoni. Eka atilwa dahoni wakati ila. Bona hindru ambao ndo mkatadi muso. Katilwa dahoni wakati ila katsi mnongo kono uduko ubize ntswa shenda. Uduko uvaze ntswa shenda. Sha kubaki pvala. Shenda shilo pvala mkatadi muso. Chapari pvala. Bwana mkate upihwao. Na mbuzi pvala. Pvadjao kasio, c'est là où watoto ngwandisao, umezi ngwandisao pvala. Naam. Watoto ngwadjo pvala, wakati ila, wadja wara, mdjomba kadha, mbaba kadha, wala mkate ula, hadjo pvala, watoto, wala yapvo she, mdzadze. Pvala pvo hari pvala ngapvo mbihudu ho mkate, ngapvo shombo, ngapvo zikaango, ngapvo ladu, ye mdjomba harwaya, ngwendo hula. Naam. Harwa hende hula, hadjo hantsi, hende roha, ima, ima. Mdzadze ola towe takala ha hantsi shela haye, harenge baba mnika ha, untra bali hadare dje hula mbisha. Aya. Halafu, wakati ila, nango siku ila lo, enda dahoni. Yapvo, siku ila iyo mtsana, na mdji ngwadjo pvala ni bahindru. Pvo masihu wadja, wandru 20 pvo mtsana, sino masihu. Entswa mbili, chai wandru 20, mtsana wandru 20, hata zentsu shenda. Ntsu shenda za kamili. Ntsu shenda za kamili. Wandru watsodja pvala wehi, wela. Ho mbizani. Voilà. Bwana harusi katsuro. Kabula heze ntsu shenda, pvo pvadje djumwa, ila nde keso. Apvo keso, ngeso mwanu ibali, ndo una mdji, wa ho mdji wa hahe. Ngono, kosoma, ema nde sarfa la nane. Ngono, nde yarumilwa harumwa keso. Baina al-anbiya, sala. Ngono, ngo bindi ni ho. Voilà. Pvadjo djo, pvadjo kaindwa bodi shamlana. Ngono, pvaka mulili ula uremwa. Basi, harumwa ekeso, pvahia maele, ya ada, ikao yo hamba, yanu yo ona. Yani hata djelo hapvala, wandru wandisa pvala, yani yadjusiwa. Waka ila, katsuliwa, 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 ila mbeu, wandru wandisa pvala pvala, yani yadjusiwa. Ila ada ya mdzadze wa bibi harusi. Weshiyo, sha, wandru wala walo pvala supa, wanikwa biskuti, wanikwa madji, wanikwa djawa. Wakati iyo, sha, sezo kazitsi, naam, sha, wakati iyo. Apvo nge, zentsu shenda zazisa, Ndrasomo, djumwa ila ndrasomo, keso, mfumontsi, nda continuer le limbuso la hindri le mfumbili, mfumbili nge lindo ya vaza. Mfumbili nguvazo hindri, nguvazo masiniya ha masiniya ya tsodjaya, nguo, de la lingerie. Ngono, nguo, nkabwa, beauté, tout. Wakati yo zido la, zido la, wakati. Wakati yo zido, ondo bahati waka, na djomba hawa, baba hawa waka Dargubei, hawa waka Johannesburg, hawa waka ya Bushini. Bushini. Wakaudja na itaka iyo, ngono. Ze nguo za kokapvo zo kashmiri, yo makaplana, yo kadha wa kadha. Namna ikao le vailo leka hudja, e urwa yo sina handani nge pvanu, sha yo, sha nge, mabando babu twahina, pvala mze sende mngo mndi, sa mngo. Zo sina za zindru. Zo sina za zindru. Na pvala, pvatrendeziwa fule, ngono, pvatrendeziwa na mdaro mkata djungu, la pia lazi taka ile. Ila, ni ambao, ni tswa shanga. Pesa nguvazo. Pvala nguvazo. O wakati ila, eka havaza. Ye taka ila yahe mwanamshe. Ila yahe mwanamshe. Ah, ila yahe mwanamshe. Au ila ngudjo kavaza. No, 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 no. Yo nadhariya. Kati. Yo nadhariya. Ça va, c'est bien qu'on interpelle. Na bahi ya ada, yo hambwa zirumba. Wakati yahe ene. Kata hene, basi bwana zirumba. Ikao, mdzadze wa bibi harusi. Yende ulipviyo, ye mwana yahe ulolwao, haina mwana bana he mwana yahe ola. Ulo zidakani, ulindo ndola. Kapvo erumba trilwa kilo 2, kilo 3 za ntsohole, na riali 20, na rono ngo miraru, en fonction de ses moyens, sijui. Amdjo hambia, mina mwana nambwa Halifa Shanfi. Dali hangu. Na sisi kwa mwanamshe ya kololo hada, yende tutoka ufundisha ho, hwandzi ha kiarabu, ani j'applique. Hauka, sende pvala, na bila Halifa kasi pvala, mdzadze hamba ka, bo papa, he kutwazia kiarabu. Sisi sipira mbio kambi, mi tsi, sababu mtu, hani kaka ye pvala, na fei. Haya, pvahenge la liste haya. Andziha, Riyama Mmadi Mludjae. Riyama Mmadi Mludjae. Na kartasi, sandziha pvala hapvua, hata mwisho mbashiri. Andziha kadha, tsena hata pvala. Andziha hata sura zila zontsi pia. Wakati na pvaparo wandru pvala watoto, wadubale. Enda yo hula mdzadze ndo. Ngono pvapvi hao, yo ada ikao, ngandzo iliwa. Haukaya mdzadze, mwana ulololeo ila, pvala mdzadze hahere wa shero ndashila. Ngono. Apvo nge pour répondre à ta question, etaka irewa, mwanamshe ola, ila yahahe no hao. Ile djona mtoto kandza ya mkirimu, ya mnike pvahindru. Halafu, emfumbili dja, edjumwa, idjo hudje, idjo dunga keso, idjo dunga etswashela, ngudjo hende djumwa. Na Papa Claude, apvo isa huronesa, ngesa ila idje ya harusi, ya djene, apvo isa huronesa ze étapes, za hima shuhuli ya doka ya Samuel Mdji. Ye mfumbili ila, holiho, pvanu wandru randzo riwafahamishe, hususwan ndo wanazidjana walio apva. Mfumbili ila pvoka mtawo. Halafu tsikandza niuzise mwana ma Papa Claude. Ye mfumbili ila o mtawo ula. Eheli wadoka hale. Udoka kamenga. Ye dhahabu ya kodwenda yapvo, wewe kauhisabu wakati uwo, apva. Kapvadjaka kiwango, wakati iyo, en fonction des moyens, ngweshiyo, parce que, yo heni ngo tsuku djani zinu zahayo, wakati iyo dhahabu idoka hali. Hein? En fonction des moyens zakaya. Kati fundi mlikodi ya kwali kwa 12000 francs. Zizila, mlikodi kutoshinda, unde nkame ya hebe ya leo. Sabu ngunu. Idja, au fur et à mesure, ngono, kenda habu ihe ya Dubai, wakati yo kwa Dubai na hudi. Wakati yo mndru ndo hedji. Yo manga ndo akadole dhahabu lao. Ah, manga ndo dhahabu, ngapvo ndo hedji, ola c'est pas mieux. Ngapvo ndo dhahabu, Dubai, Johannesburg, au, na, à l'Afrique du Sud, hein. Ngono, wao ndikao wakofanya hazi ho da, harumwa ze services za mine, za minerie, sabu, kwa dhahabu yo adakia. Hein? Wakati yo si dhahabu basi, sha hata fedha. Ah, matière ya fedha ikana maana wakati iyo. Abungo. Bon, tsapvo kaya hake, ze ngozi zinu zimbo leo za Sahara na Subaiya. Leo, ngizo fitsi katsi lukonda moro nutso zihunda, no wakati iyo zidoka na hiya. Ngono, ndwaka udjuwa hakana, na shiunga hashe poteke hautsaha, ya tswerwa ngo ndzima, hata ngo idjo hudja, ya djo ihunda idjo nde, mfano kauna ngumu. Sahara Subaiya ndo Bwetani. Ngatsaho ngeniyo Bwetani. Na maunzo nirume maudu ntsini yo. Kapvatsi tsodo djusa, na ihantsi la haina renga, nganarumia hata ntsu de komande djo hudja. Sha bila shaka le vao la mndrume litiko kadolo ha mndrumshe. Le vao lahe mndrume yakao uvaya, harumwa ze mashuhuli zila. Au kaya pvanga ronoka le vao lahe mndrume, ngalilawa he mndrumshe, lahe madjilisi, lahe twara. Hata wakati ila. Hata wakati ila. Hata wakati ila, edjoho ila, sabu ngono. Ne tadjila, sabu ngono. Na zika ntsashi ntsashi. Ha, tsoka mbila undzima, unda, ça dépend. Sabu ngono. Sha tsoka ya nkandu ya hudhurungi, ya we nkandu ya meli meli, reka meli meli doria, reka, ngono, reka nkandu ya milikidji, ngono. Tsoko fanyiwa zila, Le litondo levao, yo na ada spéciale. Kwa mwana harusi ulolo. Uwo, nde ndo, hatowe fatiha hula ha bibi harusi. Wanikwa levao, libaliwao lerewa hula ha bwana harusi. Pvahana mna mali mbili ya mavao. Pvahale levao la madjilisi. Iyo nde bushti, ne nkandu, ne kofia, ngono, ne makoshi, atoko vwa madjilisi. Wandru ndo wona namna tsazima. Ngari pvehao hadzima. Katole pvehele levao lahe madjilisi. Apvasa ndiyo nyangu, hawe vita, ndo watsi mobilize. Hasha mana ngasi wakati huu. Naam. Voilà. Halafu, pvadjo levao la ada. Ngono, ikaho, wakati yo, kadja ndo tolwa mapesa, wakati yo fatiha. Sha pvasa nda pvalo tolwa mapesa. Na, mwana Papa Claude, ngamfikiri ukaya usiku pvalo mashuhuli. Apvo tsikandza ndedjeyi, ra usiku ya hene, ra usiku ya hele djaliko, usiku pvalo mashuhuli, le djuwa lo kali wala sawa ne le zetsu zontsi. Zo kweli. Oka djuwa la shina mna. Tout à fait. Ila nde furaha, nde furaha na le mwadoka u sterehi. Halafu tsikandza nidjuwe, Mtsamiri ula mkapema hamba maele ya hele djaliko. Non, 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 non. Mtsamiri kwa na kwa bela maele ya djaliko. Naam. Non, non. Djapvo kaya, non. Eka mndru ngudo dahoni. Bwana harusi ngudo dahoni. Weshiyo, e twarabu ihana ndo mbo pilau. Pilau la twarabu. Naam. Wodo. Ay, abula kandza ndjia, wale pilau, hula midjini hatru. Usiku ya he twarabu, hula wandru, wala ho midjini, wadjo twarabuni. Sela le pilau lila, lidjo dolisiwa na hiya. Itswa pvili, kemwene lila honi, bahindu shiparo de madari, ya wadjeni. Izi nguzo zika. Non, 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 non. Kata kabisa pole. Naam. Pvakaya pilau la twarabu, ilo makhsus laho wanamdji wafanya estrade pvala he twarabu. Naam. Ono, fanya estrade pvala kwa, watsomba le pilau la silo Mbizani. Ono, na mwendo Mbizani ndo le pilau la he twarabu. La ewa la djeni wadjo twarabu ni wafanya. Ah, la wadjo twarabu, la kwa tsuko, wadjila, wala wadjila mndru. Ali shama, pvanu shama, shambeni. Ah oui, shidjo twarabu, apvo lazima wale, sa, izo zindrwadji. Mtoto hambia mimi binafsi. Tsikana lole, duko na baka mdjo bala wandru, wadjo ha ngoma zo tamaduni zao, wadjo fanya ngoma zo tamaduni. Washiyo, wadja no wa prévu, wabaka nyumba ya tso wa recevoir, wadungana na Lwandru Ali Hassani, yo apeki, hasibabu tsi ndo warenga wakati ya galawa. Donc, wandru wadja, wakana sabu chose spéciale. Eka ndo walahwa, c'est normal. Ok, ye le pandu ikao lo lwanu wanamdji, Mitsamihuli pandu yende. Le pandu lwanu wanamdji, wakati yo, nde chai, siku yenda dahoni. Nde chai, amba chai hawana mdji. Ngono, tsina yo kanono. Yo kanono, kapvatsi mbani tsukaya. Ya hemi kati yo kati iyo. Ngono hao. Yadunga pvala, ngwadjo ndo lalikiwa ho Mbizani. Ngono, akana zaki na mdji, zo zitolwa, harumwa ya daira pia. Reka ndo kata ya hentsu hole, reka nda apvasa pvatolwe mapesa, wanikwa ze haki zahao. Mwanama Papa Claude, harumwa midji mihuu, hususwan, wakati uwo, henu siku pvalo mashuhuli, au pvalo wande na mila. Pvo le pandu lipvihwao, pvo ka wandru waparo ndo wamezi. Yo ari, yako midjini pia. Sawa. Kahena mndru yatsumeya, apvo yetsi mndru wendini. Tsikandza uneleze mbapvi, ye wamezi waka namnadje, montsi, ula hatru, wadoke ndishiparo hero. Kati wandru walole, kati wandru walole pandu lila, halafu hena mndru pvale urenga mba shanu pvala atia shahula, wa, ngapvo mze mo mrani. Ulo mrani hula, wapara motro, pvala hero yo beshe fulani. Bishwa apvazo kazitsi. Atsikandza uneleze ye wamezi. D'accord. Ari yo ikadje. Tsinambia kati za la 1957. Nga lebishia la hangu rangu 1967, ndjaona mlezi Mitsamihuli. Ndjaona mlezi Mitsamihuli. Tsiwono, watoto, wado rwaya, le dimbuso. Wama badi hangu d'ailleurs, hein? D'ailleurs, si, apvo, radoka ntsire mlindaro, ayende ya djedjeri le madzima. Sabu ngono. Sa mezi djawi mamangoni, ndjamwa. Ndjamhula piyo. Kaupara sa mndru Mitsamihuli, baka iska 1967, baka mezi, kutwa baka kadjamwa. Eka ibadi hangu. Adeka hani kazama, ha? Barike ma clair. Sa bani hangu 1967, kapvadjaka umezi, wa mangoni djangu, wa bani be. Ngono hao. Voilà. Sabu ovu mbwene mna izo. Karini honese, bese karini djarma, ye basculade. Ya ho wakati yo na pvasa. Pvala bese kadja fungwa sa, pvala fungwa twarabu. Amwambi hadisi. Said Mohamed Cheikh, kati yalo député. Kati yalo député, mzaliwa bwana Moroni, kana nduzahe yakahenda dahoni. Donc, pvaka ndo ambao nde mtwalaa, Moroni yo mahususu, mtwalaa wandzo mtwalaa, basi Mahamadi Sheki hende harumwa o mtwalaa uwo. Hende hahundru wandru ngwahezo madjimbo kiarabu. Ya Umm Kulthum, pvono, Farid El Atrash. Hamba kapvwandzo sho. Kamba zisa basi mwado heza shina zidja. Ba inu hazidjo kana mani. Ngedjo kana ndo adjo fanya disque na djau, na djau, na djau. Hapvo djo ka wapvandzi. Effectivement, ngazi assurance. Haya. Ridja, wandru ngwendo dahoni. Wakati wenda dahoni, wadja Ustadh Mohamed Sheki pvaka nduzahe, au mwandzani wahe Mitsamihuli, hakaenda dahoni. Hakauloza mwana. Ustadh Mohamed Sheki kadungana neni sirikali ya 1963. Neni sirikali haya, pvo wadja pvo mhanda dja Mitsamihuli, pvala wandru ume, ya sura mbizana, président Suwo na adunge nda wandru. Katila he magari yambwa mihandu ila, wadja zaba. Basi hodja pvala, Ustadh Mohamed Sheki hodja pvala, haonele fidjo, wandru watolwa wala wakantsi. Wala tolwa, haya, handji ya ndene sirikali ya, harumwa no posho na trois styles. Hamba mndru kantsa shefe. Hamnika fe bala hamzi. Ebo wendza shonga. Bihiliyo, kamtrende rangu mwandzishi mwawaha, pvapvisa nyumba zaho, wana hanyu. Ngwe mwando fikiri, ndrongo za mwando. Sanga tsema usa sidunga ne sirikali rangu tsitapvanu, nionye mdji mdju hamwimi. Hapara mndru amba mwandzishi lapva. Na kole, kole mwandzishi. Bala bo ndji, bo kona mwandzishi ndrongo mwa, ndende kartasi. Ngando wakati wakahenda pvao, wandru watunge Mitsamihuli, riwa. Ya, bwana Kazari Waswili, kabla redja ndjia, madi ndo ukaya, wakati wa Said Mohamed Cheikh, pvafanya réforme. Hususwan ndo mdjini Mitsamihuli, ikao izo wakauzamba pvapvaha, ze dépenses zakaya, wadja wazipvunguza. Zipvunguziwa kare. Samwelewa, ndo pvanu wakaudja watunge le djimbo, Mitsamihuli wafiki, tout à fait, za raisi, ya ada yahatru majumba na matomobili, ya huwa na hatru. Halafu tsikandza nidjuwe, eze réforme izo zidungwa tu mpaka leo ngizo. Samwelewa. Mpaka eze réforme heli raisi yakatowa, ili ya ada ishashiye, zika namnadje? Ah, attention, apvo mna base du Buhari ya. Ukaya, wakati iyo, en fonction za moyens zakaya. Ndo wakati uka isha mndru alola, ha laki 6, laki 7. E valeur de capacité ya laki hindri, zo tsi 20. No hambwa alola, ha laki 6, au laki 7. Zo 700 000 francs. Entsi iyo. Mais c'était en fonction des moyens iyo. Iyo, e 700 000 francs, wo mbaba uwo yalola, yo mdjuhu wahe leo, yadjo bala yado twara boni, yado twara boni. Et ça, c'est en fonction des revenus zilo leo. Apvo ngwe, ndo izo zibadili. Hauka ze mbe na ufungula, mndru kwa usiha. Hata na exemple, mdjomba wa tsuswa mbe 11. Yo leo, ze mbe za kare mwe tsomba 2 millions. Azoche. Yangalia entre mbe 5, onda daru, au 10, leo zibadilo ha valeur ya 2 millions basi. Ngono hao, haya. Hale, e shai ya kina mdji na ndo ivumbwa iyo, kapvatsi mba idutsu kwa mezani. Yo leo, e shai ya kina mdji si 30, 150 000 francs. Almani djele, katile ke bwana nangu elelewa. 150 000 francs. Si 30. Non, yo nde shai ya kina mdji. Pilau, 50 000 francs. La pilau, ndo kali pikwa ziharama pia, kalitsi. Ngono, ndrongo zindji, izipvunguza. Iyo nde sha tsongeza, uka emidji, wafanya ze réforme. Je prends l'exemple ya Mitsamihuli mdjini. Mitsamihuli mdjini. Leo ngapvo midji 13 ya ada. Midji 13 ya ada. Angalia, en 67, udja tsomba kaika midji miraru. Amini, Shibari, ngono mndra, no, mdji wa adjao, wa ada. Leo ngiyo 13. Ngono, confondu. Eka, exemple hangu. Tsidalola juzi. Tsidalola mwa mdji wa hangu. Mdji wa hangu, wakana endola yahao kamili. Sha emidji 12 yabaki, ili wavalide uka kweli mi mndru ndalola, mi mndru mdzima, Mitsamihuli. Yapvo, hena mdji yapvo, wo unikiwa 50 000 francs. Nahomba shileo. Shikoho, shileo, ani témoignage. Namba msiwani kamili. Halafu, e conseil communautaire ya Mitsamihuli idja ipanga fikira ukaya mapesa wapvasa. Olioka, e midji 12 wanikwa hena mdji 50 000 francs. Iyo 600 000 francs. E mdji utonikwa 50 000 francs, pvatoko hisa, laliga mdali yanga. Nakubaliani mapesa mdji yarenge, ritia harumwa cagnotte ya hezi développement za mdji. Apvo ngwe, je reprends encore l'exemple. Mwaha djana tsilola rika wandru 11, rika ulola. Rangu août hata mpaka décembre. Bewa. Avec un 600 000 francs, multiplié par 11. Bon, donc, il y a 6 600 000. Yandji harumwa nde. Et compte villageois. Voilà. Voilà, voilà. Izo, c'est parmi ces réformes, andzo les exemples. Mitsamihuli wadja, wandzo watriye pare ndraru. Muhimu, za Mitsamihuli. Pare non bitumé. Basi, wadja, wende wanda na fanya appel d'offre, idjibulwa ni Mashinwa. Wadja wonoka, ngwadjo hitriye ze pare izo, ha milioni 170, ese na 80, ese. Non, non, 180 millions. E wafanya tsi, baada washiliana, e midji 10. Wadja wafikiri uka ngwafanya bahe, wafanya shama shambwao Al-Qibla. Mitsamihuli mdjini. Basi, wadja tsana fikira wafanya téléthon. Téléthon, iyo, haina mndru, harumwa miraru miraru, wandru ngwadjirefisha mamira hawo, halafu, wandru wadja tabaruku, nemba mndru kahandza, Samuel. Naam. Basi, e midji 12, e midji 13 ya ada. Naam. Wabala 30 millions. Wadja mali lo fuvu lahatru. 30 millions. Wadja mali lo fuvu lahatru. E mapesa lalanda heze ada ba 10 millions au-dessus. Halafu, wandru wadji, des entrepreneurs, itsoze Mitsamihuli, djo. Washindi, wa collecte pvao, pas moins de 60 millions. Rangu 11 heures hata mpaka 18 heures. Donc un total de 90 millions. Mashallah. Usiku mdzima. Donc, iyo ha baraka yahe mapesa heze na iyo. Baada loka, wandru wafanya mikate wale djau comme ça. Iyo nde faida ya djau. Naam, ho hadisi unu nese tafauti yahe ada ya hale ne ada ya leo. Mwanama Papa Claude, ngamfikiri ukaya wandru ngwendo na ukurubia na hwelewa eheli ya ada ya Mitsamihuli yakafanyishiha. Suala langu la pvaha, tsikandza nizise, pvala harumwa ze ngoma zila zifanyishihao, ze ngoma za wandru wazade zo kana mnadje? Très bien. Ze ngoma za wandru wazade, ze ngoma zikao des danses rituelles, za ndziani, za wandru wazade, wandru wazade udjo udjo mesuri. Waka upande wahawo. Wodjo udjo djalikoni. Waka upande wahawo. Tsawula kapvadja djalikoni la mabele. Ah, non, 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 non. Luka hali. Naam. C'est le luzi do mtsangani. Yebe, au mabele. Bon. Halafu, un mode vestimentaire, mabwibwi, namna udjiprotéger convenablement. Sabu ngono. Wandru wazade wahana ngoma ya wadaha, ya hadja rangu wakati wahe masaba na hadja. Naam. Na bado ka wadaha washingazidja wahale. Naam. Ngono. Sha, ulo ka hale. Sha wadaha ulo ya basa, ndo wadaha wa, na uwo, kangoro mwa Mitsamihuli. Uwo mna mwana, mwana dahoni, mwana mshe yahe, harumwa mdji, ha? Harumwa shama shahe, mdjomba he dangu tabaruku, hadjo wapara. Hau sino, ndeze twarabu za kindrushe, zilamba ze foyer, yo wadjau, yo mwana mdahoni, mwana mshe mdahoni, mdjomba he, au mbaba he, nguri bo mkatabeya, donc kuparo wandru, na yo, e visée hayo, ila cotisation. Ula mtsango. Mapesa tsango, ba, ya djotlo, ba, lo tarabuni, ya la ya, he ula mwana mshe. Na, mwanama Papa Claude, ngamfikiri ukaya hurionesa étape par étape, ama ngaridjao harumwa étape tsa inu yokaya rangu 1975, udja 78, ndo wakati wahe révolution ya Ali Swalihi. Tsikandza nidjuwe, ye ada Mitsamihuli ika namnadje wakati uwo? Wakati yo, tsihonesa kabla mtabaha hata wakati yo Sagafu yafanya shughuli yahe. Tsikana mdjomba hangu, yambwa Swalihi Hamadi yaka préfet Mitsamihuli, Bushiyo. Ha, posho mndru mshe wahe, hata wadja kahanda mfanye, kaka ndzende dahoni. Hafanyadje? Hatso préparer ndo lahe pia, haitala mabahasha, hapvesheya mbaba he mndru mshe. Ko mndru yadjuwa hindrini, edjo djuwa ndasi wa dahoni. Sabu ngono. Wala kahura hindrini, hakahura wana komite. Sabu ngono, kahura wana komite. Iso shibiri zindji zena, ngapvo wa sawa, sawa, sawa. Kadja kana impact tsa ila ukaidjulihana montant. Eba karumwa twara, ba karumwa. Non, non. Kabla justement. Mana ngami mtiti, sha tsikaona hula hatru, wandru wendji wakaifanya usiku udzima. Sha ze ngoma izo pia zikaufanyishiha. Ani twarabu, ne ndizo pia, ne zo mbiza, ne zo pia zikaufanya usiku udzima. Halafu, baada ye sirikali ya Ali Swalihi ihisa, ngapvo waka obligé wa waredjei, waredjei ada, ngapvo waharaya. Ando mangwa tamamu. Wala ngapvo waharaya. Basi. Sha ke djakiri ke kwatsi wandru baba. Basi hata Mitsamihuli ndiyo. Sabu ani yafanya wakati Ali Swalihi kadje tama. imamu. Sabu, nguvu edjo ho, nguvu babi. Tsikandza rishile mba ndrongo. Tsikandza rishile ndrongo. Karibu mwa itwarabu inu. Itwarabu inu, harumwa karne ya 18. She isiwa sha Ungudja, shika utawaliwa ni masultan wa Oman. Weshiyo, basi wakati wa Said Barhash ibn Abi Said, ile tarehi 18, yakatawali Ungudja kabla le Hussein yadje, ngo yadje ya pvindulwa ni Karume, basi yaka mndru mdzadze, ndahupvini, mna mdji wa Kilozi uliyo, haumbwa ni karibu ne Ikoni pvala. Mbashili. Mbashili, Mbashili. Madama e Komori inu, yahatru inu, idjuwa ya Afrique de l'Est rangu hale. Mwanamshe Mbashili wahondriha Ungudja, haka Ungudja. Hazalwa iho, hende iho, Allahu yaalam. Almuradi hadoka épileptique, doka le kifafa. Hadja hahuntswa kafa. Ni mndru, hahondrihana na iho mbali. Hadja hazaliwa ndziani. Habari za suli mfaume, mfaume hapvua mndru ndo wamrenge pvala. Hadja hamwentreteni hata wana wabaki. Mbaba haka kwazo wana wala hawakaza Saada na Sudi. Wadja mwanamme na mwanamshe. Na se twarabu, ika hudja Ungudja, ika hudja Ungudja. Ika huremwa publiquement Ungudja, hasibabu Saada haka ulola. E iremwa ni mba, iremwa ni troupe yarengwa en Andalousie. Wono, ndjaka utsanganya machanteurs wa heze ntsi za kiarabu zilo karibu, hama Omani, hama madjimbo ya karibu wakati, nde madjimbo ya kiarabu. Wono. Basi, le tari la ndziya, ikao tsi ndwaza ndjahambia, iyo, bwana harusi wenda ya dahoni, mfumbili, hudjioni kwa mataranzi. Basi, le djimbo laremwa harumwa le tari, na linu. Saada na Sudi waungwana, ye. Ani, namna ukaya, ula mhe mwimbaji, iliya kama mo wana halaka, la tsalana haramu sha, ombe bahati wa rumani mfaume, abambe Saada na Sudi waungwana. Lolo djimbo la rumilwa. Kamdjo, kamdjo. Basi, e twarabu idjadje Komori. Abu dalomba rupia 2, Moroni. Rupia 2. Uwo pvalo Ungudja ndo yafundishia. Ndo ambao mandolini. Wana mandolini yao, yadaliya ustaarabu uwo. Ne madjimbo yayo, ya hadja. Hadja Moroni. Wakati ula, wandru wasaya wa Komori walo hula, walo Ungudja waliso imiter twarabu ile daliwa hata idjo, le mot tarabu en soi, yo masterehi. Ngono. Apvo nge, yo nde namna twarabu yaka hudja. Naam, aho dja harumwa twarabu iyo, mwanama Papa Claude, amfikiri ukaya, mengoni mwa wandru, harumwa wakati iyo, mengoni mwe midji ikao uvuma harumwa twarabu. Ikao ngaridjuwao ukaya wandru wao ukao wende twarabuni, hususwani ndo midjini hatru, rikao unda Mohamed Djae, Mitsamihuli, rikao unda na Ndorile. Wakati uwo, wandru wawe madjimbo wakao ya za kiarabu. Très bien. Halafu tsikandza nidjuwe, epva le madjimbo ya kiarabu wala wakahilwa nizo wambao, ndo Mohamed Djae, au ndo Ndorile, madjimbo yala, kawadjo midjini hatru sontsi pia, wandru hafidi wadje wone ma artistes wala, heheli wakauhezi. Mohamed Djae, aux années 61, 62, hapvehwa Ungudja nde yasoma ni mbaba. Yasoma Qur'an, kiarabu. Hende hula, haka usoma, hintéressé, hapvo soma kiarabu, hintéressé na madjimbo yala. Mohamed Djae haredjei masiwani, mimi tsibalihi, tsi ndo Mohamed Djae, ntsudjuwa dati hadja. Sha Mohamed Djae, rangu ntsu yadja Komori, kadja paro heza djimbo la shikomori. Sha madjimbo kiarabu. Alit layalihinna, ono, au, huwa basi huwa inni. Ono, au, yeye akahelewa, sho weshelo. Akahelewa, yakaulwa, yakamna shioni, Mohamed Djae, sababu. Yeye akahelewa ndo ndo ndo. Ono, ya hali, ya hali. Mohamed Djae kadja paro heza djimbo tsusu ya kiarabu. Ngono, voilà. Wakati ula, ba, twarabu yahisa Mohamed Djae, kabla djafe. Mwana mshe wahe wambwa, voilà, pardon, ba, tsi mlo za zina. En tout cas, yo juzi, yaka fanya hata 5 ans, Mohamed Djae, avec l'âge qu'il avait, hende, haheze kiarabu. Ye Ndorile, madjimbo. Ndorile, c'est pareil. Ndorile, kudja juzi là, il était ummi, tsi kizungu, tsi kiarabu. Yetse madjau. Aisha de djimbo harenge. Sha kadja kandzi. Kadja kandzi, non. Non. Mada, tsi le kiarabu basi, hata shikomori. D'ailleurs, ado tunga. Sha ngana kutsuto handzisha utsuto soma. Engu tungoze strophe na strophe. Hikma. Hikma. Naam, apvo isa urambiye namna ze ndrongoo zaka ujiri, wakati unu ngafikiri ukaya harumwa midji. Si wanazidjana rihafili, haina mndru ngwadjo afanye ada. Wapariso midji, kamndru abala fuvu la mali, hendo mdjini, besho kapvatsi mndru mshe. Sa mwenelewa, sha hatsa ndo mdjini amba mwandzo fanya ada yangu, namnike 4000 euros tazini, nde ada yangu isa. Ila si hamba halo lo mhanda ya. Sa mwenelewa, pvale salola, reka nge na mndru mshe, reka katsina mndru mshe, sha salola. Izo tsikandza nionese ye tafauti, ukaya, ye pvalo hale, pvaka uhasarifu, ya pvaha, ukaya pvanu, izo zamba uka mndru utobale mapesa yende, hafanye izo, au mndru habala mapesa mendji, yakaka tosho, haizo tsikandza nionese ye tafauti iliyo apvano. Kapvatsi tafauti. Eka mndru hadja mitsaburi, hadja hamba ngwandzo yalole omhandaya. Deux choses l'une, bo Shakur. Ndaone mwana matajiri. Ou, ze moyens zahe ngizo ntsashi, ngutsuandza lipve mkataba ya, sabu ngono. Katsuandza madjendjele mendji, parce que ngutsuandza omdji wahahe yado hula, ukabala hula pvaha namna ntsanu za ada, ayi za hona mdji, ayi za ho mdji. Ngapvo mfoma mdji, ngapvo mna ikofia, ngapvo mzubua, ngapvo mna ntsingo, ngapvo mmanga, ngapvo mshondje. Ze répartition zo pia za ho ndrongoo. Si, mimi ndjaporola zo za ada, tangu zalwa na hangu. Sha uhatru ado weshe. Tsikana mbaba hangu, tsikana djomba hangu. Sha ndjaporola bangweni sangani. Sha pvo zandja, mwana mshe wangu ngwandzo mlipvi mkataba ya. Ngono hao. Tsidjuwa tsifanya. Apvo ngwe. Ngendja kale ze moyens izo. Nonga mdzadze hangu, nongu, amwandzo nilipve mkataba ya la mwana matsidjo ntsokoza. Apvo ntsodo djana bia mdolo mhandaya. Ze 2 millions. Hau ze 3 millions, zelelewa omdji ula, na dolisiwa, apvo tsebe. Ngweshiyo, na wasaya. Apvo ndika walola zungu hunu. Walola zungu hunu, ngweshiyo. Enda fanya, wewe, isha wakati yo, mzungu katsulinda padjaya, katsulinda ipa mkono. Sha katsulotowe, eziyo kunika omdji. Ngweshiyo. Halafu, amuhambiye ndrongoo ikao, enga tsikantsi pvanu nika stylo na feuille apvasa. Tsidjo handzishiya. Rangu 1965 hata décembre 2022, 2020 idjao iyo. Ngapvo, nishiliya ndro, ngapvo 58 wana wa Mitsamihuli mdjini, walola ziada midji ndze. 58. Walola midji mindrwadjini. He ziada. No zivalidwa Mitsamihuli. Allahu Akbar. Haukaya, emba ndo yenda iho, yo nde zipa mkono. Ngono, ne mapadja yaho wababa, no wadzadze waho, wandruwashe wawo. She madjelewo, total, emidji ya Mitsamihuli, wali. Mana mshe tsena ye djolo lwa he ada hula ni mndru msafarini. Ah oui, bien sûr, bien sûr, bien sûr. Mdjo hambia, mwananyasi akenda lole Moroni, par exemple. Henda lola Moroni, yapvo omdji wa Mitsamihuli, omdji wahayo Mitsamihuli, waka ushuhulini, wanikwa le funvu lahawo lahe le djileo, emidji 12 yaka ushuhulini, wanikiwa zile una funvu la zo pvanu. Pvao, omdji wa Mitsamihuli, wabaliya, hein, wabaliya tout ce qu'il fallait, wendo ndo. Hata wandru, wana, hata wana 507 wadjo timu décembre prochain. Naam, mwanama Papa Claude, hautsaha rende na ukurubia umwiswa ye mpango watru unu. Ukaya wanazidjana wendji wadjusao waungwa ambao iada yo na hasarifu. Iada ngiyo na msadjadja, iada kaitsina faida wa mndru ufanya. Haizo wewe, ukende walole, tsikandza nidjuwe, haukaya ho midjini hatru, katika umno kondo yalole, ngapvo misaada mindji, ngapvo msaada wa hirimu, ngapvo utsangia, ngapvo msaada wa he famille, ngapvo deki, leo midjo tesi ndo kamwe ndo dahoni na balatsi na baindu, sha kama misaada ila yontsi pia, ikao herewa, udja itsongeza hwende dahoni. Ama, mathalani hama ndo hatru Mbeni, yo, ani yada, hena mndru yandzo yalole, he nafasi yahe, yedjo mlola. Ke, kati usamizi wake, nge lazima ke na ndo, sha, ndo mkondo ngo, apva djeli wa zile zapvo, nge lazima fuvu fulani, ikao yanikwa mdji, yalo muhimu. Tout à fait. Haizo tsikandza nidjuwe, yeo hanyu, yada Mitsamihuli, bahi misaada iyo, kaya leo kamwe ndo dahoni mndru asaidiwa. Allahu Akbar. Ngati msaada. Ela ngazishiliyo. Lango ndo mdjo habari, ko mdjo habari, lango lindo retour. Olewa hao, mi sabisa shilola basa, eka mwana nangu lolo, amu mna mdjo habari. Unalibe zila nika. Unalibe zila nika. Unalibe zila nika. Kaka daka nika, ba hindru, sila umwendela mba ndrongo. Abu ngo, namdjo namu, rumishihe na ye, ni hafilishe na ye. Voilà. Apvo nge, izo nde za habari ndo ukaya, ngapvo mlipvo, mimi tsikana mdjomba hangu, par exemple, yaka na hirimu, yaka harumwa hirimu, kadjashinda, awa hafu redja lipve hirimu hayi. Sha mwanama mhuu hadja kaulola, hamlipviya hirimu hayi. Donc, juzi mimi nakaulola, tsikaupatsa hirimu. Tsitowa hirimu, tsikaupatsa, sha ndja kaulipva. Haukaya mimi ndja pvo lazo za hirimu. Sa mungono. Donc, sha rangu juzi iyo, nga, je dois lazo za hirimu. Donc, apvo nge, pour revenir à ta question, lazima, ondo Komori wahatru. Lazima, emndru yadjuwa, attention, bo udjuwa mndru amba kamna lole, ntswandza nipatse mahindo ala djani. Ntswandza ni créer buku la djeni laho wana hangu. Sha yo ndo amba yo kimanga hafu. Haukaya, ada woyi, yo hama guli. Ada woyi hama guli. E guli hana ndo wendji. Guli ha hana ndo wane. Ndziba uliso, omwa, ndzimo wesheyo. Weshiyo, ndo la kantsi ula ule djungu, na waili, mdzima ze kare formale kote, mdzima ze kare formale. Ba tsi ndalo le guli kalitsu henda. Nge ba sopuza mdzima bu kalitsu henda. Neka le djo henda lidjo henda nayi. Eka mndru hefu balinge mdzima, lidjo henda nayi. Paka wake wailiwa, sindihi. Eka wala walisao, no lobo sho nga bosi. Efesila mwende, efesila mwende ukaya. Le guli linu, ai, ya ada inu, unu mwendeleano. Tsi mwendeleano wa physique, sha wa matériel wadja. Naam, afikiri ukaya Papa Claude, Mitsamihuli, hususwan Mitsamihuli, wafanya clip, waonesa ze taabu zahe ada inu. Sa mwonelewa, hata ngepvira wakati mwindji, hata Radio Comores, ukaya, wapveha conteneur zila, mapesa yaliwa, halafu ze ndrongo zidja, mwiso wa pvala, wadja wapara tama, he malene yala, wayafanya yontsi pia. Epvo nge, ondzo kubwele djibu la tsira. Voilà. Très bien. Halafu ngedja ukaya, wanazidjana wendji, wendji haku, wafanya ziada zahawo, wakati lilo no unu. Ama kwatsu tenir compte ne le djimbo lila, ne zindrongo za kunishia. Sha inde ipare hanu ukaya, ntsundja ndani ndani, sha ipare hanu ukaya ngapvo wakati, ikawari ya ihulia, ngaendo iparwa, au yazimwa, wandru wachifanya mawadjara, djaoneswa pvala harudi idjerengo. C'est possible. C'est possible. Sha iyo siri ya mndru na mndru hau entre eux. Sabu ngono. Hauka pvala, pvale ndo la tsi nde dhahabu. Hauka ila ya mndru na mndru, la he mndru ne mndru, mndru sha hahe. Sabu ngono. Sha muhimu, e mapesa ndji yala. Pvale dhahabu eka upvaza kilo 10 za dhahabu mndru shaho, yo biya ho naye. Eka humpvaza ipini, yo aho nawe. Sha itabu, eka ledjele upvapuza. Yo ana mdji wamba karitsuru ha pvanu, kweshiyo, etabu, eka hendo renge ntsohole ya balu, wawe kando udjo heleya, kutoshinda wilipva, wo ngwadjo udja renge, le taka la ndani wenzao. Etabu, eka waka harumwa hirimu wakaulisiwa, watsushinda walipve hirimu, sha, edhahabu waule pva, wapvuze mndru sha, ila daho naye. Unelewa hao? Yo hale, yo hale, yo hale, pvado kadja kadhalika pvasa, kwa pvasa, shandu lo hunu, shandu lo hunu, nyumba katsunga iwa hamina. Se, ngozo wa nyumba ule mndru shao. Ouais. Ono, tout ce que vous faites, vous faites tout, c'est entre vous. Isho mdji wandzao ngwandzo ze haki zahao. Wale hao. Yo ndo le muhimu, le ze haki zahao. Kwana valide. Kwana valide. Ntswandza nsite wandru pvanu, parce que ça serait pas bien. Sha ngapvo mndru, nende akaulola, na mfumbili idja kadjashinda ya pvaza. Kadja validewa, il a fallu des années, des années. Kwendo djambe kikute, pvanu, uihelelewa, ukapvala helelewa, omdji wali. Apvasa nge bidi yadja pvaze. Eka ngu pvaze, ya he mndru msheke djari kusu sisi. Apvo nge, handi solution. Na, hula midjini hatru, apvaha, liko ze ndrongo ze évoluer. Sabu elewa, ngapvo wandru ikao hama Mbeni mfano, ngudjo pveha ne ya 10 millions. 2 ans ou 3 ans après, nge hadja djende dahoni. Ngapvo wandru ikao ye 10 millions ila. 10 millions ila, usiku udzima. Usiku dzima, ze ndrongoo zahe ngazisao pvala pia. Tout à fait. Siku yende dahoni, 10 millions ila kapvi hane. Sha pvala 10 millions ila ngapvundini, zo zontsi pia. Halafu zifanye usiku dzima. E baina ya hize ndrongoo izo, heli we wonao. Ye uhasarifu liyo, ye faida liyo yapvo hindri. Bon, mambo njo hambia ndrongoo. Ula hatru, siku kaenda dahoni, basi ula mndru urongoleyo, bo mwanamme, ukapvala ha, wahaye urongole udjibu ni mo dahoni. Basi urongoleyo, eka saonesa mbe ndru ibaliyo ha bwana harusi pvanu. Mwira ni mndrume woyi, na ni mali, na ni djo, ni djo, ni djo. Ehamba. Rangu eyaho wa randise madjilisi hata mpaka leo ndjo dahoni, rumia ta. Mwishi hao, yapvo havumbua pia. Ha compacté, tout est calculé. Apvo ngoro. Iyo, c'est normal, parce que nge kayi imorcelewa, hado hamba, hein, rumia mfano, madjilisi. Midji 40 wila likao. Bo mwanamme, midji 40 wila likao. Hein? Midji la, langwa lao, malahoni, hein? La harama zafanyiwa, zo nge calculewa. Mbaba he mwanamshe, au mdjomba he mwanamshe, au mwanamme he mwanamshe, ngufanyiwa walima. Upisho walima, walima ndapvi, midji la nge likiwao, enda, taxi yo redjeyi. Mapesa mendji ya calculewao, sa mngono. Donc, mapesa nga calculé pvadzima, ola djo yanu se pvalo ka, rangu juzi hata mpaka leo, mapesa hendo la yanu, mwanamme yarumia pvanu, pam. Voilà. Naam, hautsandira keze kifo mpango watru, ukaya ukarishi haku, uonesa ndrongoo zindji, ili ridjua upva nafasi, kanga si masihu. Rikandza ri mwa Papa Claude, niko waswiya waheze ndrongoo zinu, haukaya wandru wendji. Baba, yani, baba kifanya, baba kama ili. Baba le dzima ngalonesao ukaya, ketsina faida mndru fanya ada. Wakati lo unono, haukaya ndipo hashewe ada ketsina ndrongoo. Ni baba le dzima ngwambuka no, ya ada, ani ngiyo muhimu mndru efanye. Ndrongoo ndi, ndo ukaya, sontsi pia ngasi harimwa mabeya. Ngasi harimwa société kaidje hantsi ukaya, nge lazimu wandru wado fanya ada. Mapesa kuno ya bala henda kaburi. Sha nge lazimu yarumie. Haizo, wandru wendji wambuka, ki mapesa lo djudjo fanya investissement mahala fulani, djudjo fanya investissement. Ye hasara iliyo, au za baridi wewe wakufanya ada. Apvo mdjo pande wao, za baridi wakufanya ada. D'accord, za baridi na wandru wadjina wamba ka ketsina faida ufanya ada. Mamdjo hambia, rangu 1970, ndo nadjo orienté en politique. 1970, pvaka pvasha, heya shama shambwao la FAGIM, la Fédération des Associations Comoriennes de Mitsamihuli, des Associations de Mitsamihuli. La FAGIM, basi, tsudu bahati tsika mwa section mbwao, section ARC. Bon, ARC, eyo Alliance de la Rénovation Culturelle. Pvoko Mbeni pvaka ya PEC. Moroni pvaka ya Ukintsi. Kizubu bwani bala. Ukintsi Mbeni. Ayo, Ukintsi Mbeni, Moroni ka Ifaki. Ifaki. Basi ripviri, antsu bala ne damu fervent, na ulawa harumwa grève ya lycée 68, hein? Ne za habari za ESSEC ya kirela hunu, sisi riprofite ya ridévelopper, yandisa msomo wa nyumeni bala. Weshiyo, hata tuka udja 82, Front Démocratique déclaré. Donc, on a, ndikaza rebwela saya la siasa, 70. Basi mambo kaya. Tangu yapvo ndo wandru waliso hamba, vumbwa mapesa, yada inu, des dépenses ostentatoires, j'ai jamais été contre l'ada. Wakati fanya mission mi nawe, mi nanyi, yahe tourisme. Tsidjao. Basi eka ngondzo ke mkalimani wahe tourisme ya hôtellerie, kuna udjuwa uke kudjuwa ndrongoo malezi. Lazima uke na utaalamu wa anthropologie, uke na utaalamu wa mœurs et coutumes. Maturista ndo kadjo ngodjo huzisa. Ehunu mfano ndi, ezindrongoo za hunu authenticité yanyu hunu ndi. Haka hula hatru hula. Kono, ndihene, ne 31 décembre, ihana 25, 24 décembre, yaona, ehunu mfano ndi. Kono, kasi hunu kafanya nyumba vizazi hunu wela wa hazini, hawe kandi hazini huzishiwa. Hamu collègue hambia, mon papa, là, oh, je vais aller aux Antilles l'année prochaine, hein. Ah, cet été, je vais en Martinique. Et si je vais quand même, ila ne mbapvi ya hatru, utamaduni wa hatru. Ula ndo utamaduni hatru, lazima ufanye. Na pvanu, le grand mariage n'est pas synonyme à des dépenses. Tu pourras le faire tel que tu veux. Ada, kete paro ka synonyme ya dépense, non. Non. Si on essaie de kanga wandru wamboka, mimi ntsuandza nipatse mba hindru. Ils ont largement les moyens, wafanyao. Ngapvo ambao mi tsitahifanya abadan. Sha, il faut voir ces gens-là. Ngwafikiriyo namna hindrini, yapvo ngwawo, ani inde identité yahatru. Bon, non. Voilà. Je ne sais pas qu'est-ce que... Naam, hautsani ndjeze yapvo, ngasina mwezi pvanu, Al Jazeera, wakaupvitsa ye coutume za shikomori, wakaupvitsa ye ada na mila. Halafu nga mwandzani wangu ulo Danemark, halafu hanuzise, epva shakuru ngudjo kafanya ada. Hauka ze ndrongoo nazo, mana mwandzo ndjeni yaishi. Ze ndrongoo nazo na la télé ya Al Jazeera. Halafu ndrongoo richesse ya mada ila. Ikao tsi iyo, si tsi nde rionesao. Sha sheni mbali na mbali. Ngwazionesao pvondze. Hayizo, ye wewe, heli wadjonesa o Wakomori. Ukaya pvanu ngasina richesse, ngazo itawe, au ngazo ndjizi, wewe, au katsa wa wanu ngwalawa rangu imo, hata wasi Komori wadjonesa ze ndrongoo zinu. Tout à fait. Halafu tsikandza Yo nde mana, wakati ngalawa ya bulwa, 1991, bulwa kadabili, e direction générale, Katya Litwahiri hakaya directeur des ressources humaines. Sha haumbisa e service de relations publiques ne direction, wandru wandziha e histoire yahe ndola nkuu ya Shikomori. Hahwinika dzina la légende ukaya le roi Salomon et la reine de Saba, wandza kaulolana omasiwani hula, pvowo embere yawa unganya, yalatswa o Kartala, yatsongeze eka, le dzahala hadja. Yo ndo pvanu, ya peki, wandru hudja we anime ngoma zo tamaduni ho. Sabu ngono. Ma touristes wendji wanu za habari zo. Pendant 11 ans, pvakaya, ngalawa pvaka des soirées à thème. Basi ni mfuntsano ngoma za Shikomori. Ani ngoma, utamaduni. Na ngoma subuhi djudjuha. Au petit déjeuner, mantsambu, nanana, nanana. Hata ridjera sude masihu, hata ridjeri e masihu, baada, ndola yisi, ndrongoo za Shikomori. Naam, wakati unu rikaza kifu mpango wahatru, washizi watukufu wa Radio RTMC, rika pvadzima ni mwananyasi Papa Claude, yakaurionesa eheli ya ada, ikaufanyisha Mitsamihuli, mwishiya ye tafauti ya hale na pvaha, mwono au mwishiya ye heli ze ndrongoo zakahudja, haonesa ze faida zilio harumwa ye ada, ne ze hasara zilio harumwa ye ada. Wenge wandru ikao ngwadjo kaurangalia wa harumwa mpango wahatru unu, ngari mtafadhalini yo, haina mndru ikao ngena upvezo wa matso wa heze ndrongoo zinu, ya ripare, RTMC, idjeri onishiye, au kaya haina mdji, ngwaona haina mndru ikao ngwafanyo ye ada yahawo. Ebe hata mpaka nda yapvo rika pvadzima ni mwananyasi Papa Claude, ikao ngaridhaniyo ka rimpara ngudjo ndja tsena, ka Mwenyezi Mungu, harumwa temu ndo djina, harumwa ye wendesa mpango unu, rika pvadzima na Abdou Shakur Mfaume, Papa Nabil, wa harumwa ze mashini rika awe kamera rika ni mwananyasi Tajdin Said Mohamed. Amba hata mpaka nda yapvo, assalamu alaikum, ngaridjo onana usiku tsena, inshallah. Marhaba, marhaba.